Нинҷедең сіліг аймах-ниме олар чайирға Ӧӧк Ахсы аалның олғаннары ӱр нимес тілеп пастааннар. Пу чайаачы кирекке оларны кӧӧктіріп, ӱгрет салған Светлана Орыбина. Орындағы клубтың тоғынҷызы мындағ хынығ тоғыста полған на пасталығ класста апарча. Хызыҷахтар ол ағастарда пу кружокты иртірбин чӧрчелер. Нинҷенең айғасханы тузалығ саналча. Анаң тоғынып, олғаннар сизіктіг, сыдамах, тӱспен хылыхтығ пол парыбысчалар. Сым одыр полбинчатхан иркеҷектер амырапчалар. Олох туста піди хада пір кирекнең айғасхан ӱгренҷілернің ынағ паза чағын пол парчатханы таныхталча. Ідӧк олғаннар кічігдең сығара ибіркінің сілиин кӧріп пілерге ӱгренчелер. Олғаннар хынып чӧрчелер пу кружокха, іҷелерінің пайрамнарынға подароктар иткеннер іҷелерінге. Ам наа чылға ідӧк тимнепчелер выставкаға новогодний игрушкалар, ёлочкалар итчелер. Ӧӧк Ахсы аалдағы культура тоғынҷыларына аймах оңдайларда тоғынарға килісче. Килкім тыхтағ тоғыстары мында хаҷанох иділбеен. Тура істін пӱӱл пос кӱзінең хазартып алғаннар. Клуб тӧзі сайбал парир. Соохтарда тура істінде чылығ турбинча. Пірееде чарытхы даа чох одырыбысчалар. Анда даа ӱлӱкӱннер, чайаачы иирлер орындағы школада иртірілче. Аалның артисттері улуғлар ла нимес, ӱгренҷілер дее аразында чайаачы кӧңніліг ӧткіннер парлар. Сцена туртухпин сығып, сарыннар толдырарға уғаа хынадырлар олар. Тоғыс парча, улуғ кізілер чӧрчелер сарнирға, прай пайрамнар календарный прай иртірчебіс, районға чӧрчебіс, хыриндағы аалларда чӧрчебіс сарнирға, Пуланкӧлзер, Айовсер, Усть-Абаканский районзар, Чарков аалзар чӧрчебіс, Ахол аалзар чӧрчебіс. Мында прай пайрамнар иртірчебіс. Ӧӧк Ахсы тастыхти орныхчатхан улуғ нимес аалда полза, мындағы чон чахсы чуртасха тартыларға кӱстенче. Культура саринаң даа пасхазынаң халарға хынминчалар олар. Клуб оларға уғаа аарлығ орын полча. Аны ипти тыхтап пирген ползалар, орындағы чон уғаа ӧрінерҷік.